Angang ni luwang ni kuman ni angom ni kangan bani salai na siyang tem ni haibana hairappada aigi pasi putok pakang mani. Hoji aigi topic siga mari lenana hangbay habasi yausang haiba kumai asi kanagino Hindu gira Meitei gira natraga Meitei ni Hindu salaba matungda yausang tawba horakpra haidana hangbay ai. Maramdi yausang pangthokpa kanda aduki mati Hindu gi mari lenaba thoram kaya tawi. Wakum oina pirabada yausang haibasi Meitei gi yamna sengba kumai amani. Ipudaw asi Soraren sidaba amadi Laimaren sidabi ani na pokibane. Lamtagi Thanil Irai numita poki. Laimaren sidabina ipudaw pakang pokpasi yawol sang tapu I haibaginamak yausang karombane. Asumna Meitei nupina yum panbada yawong sang hongbagi satnabi si lai kyaktaktagi lerakle. Asigumba Meitei gi senglaba satnabi asibu hojikti loinamak lana ure. Ahal amada hanguba kanda hairakani yausang asi Saitena Gauranga pokibaga mari lainana mahaki birthday pangthokpani hairakani. Masigi pakum asidi yamna lanba pakum ama oikre. Aikhoisi lana lamjingaga lakpara ngasi phawba mitangtuna leiba kaya ama yauribani. Akangba kai khangi haitana leithokpigano khangdabada takpiyu wari sabiyu adu natragadi aikhoigi fazaraba chatnabi kaya ama adum sayetnaduna leigadorabani. Generation 8 na thajanaramba Baigachandra Maharajna Meitei satnabi muthatlaga Hindu gi maru hunjallaga thajana ankiba tudi yausang asi Gauranga Prabhu pokhiba numitpu iratpani haina thajana anki. Adagi thabal chongbagi matangse lakpada ngalengai matamda thabal chongbagi satnabi asi ngalengai matamdagi sum leirakle. Adu ngalengai matamda thabal chongbagi satnabi asi thabal chongba haidana kauromde. Thabal chongba asi augri hangen chongba sakpa haidana kaurame. Maramdi ngalingai matamda thabal chongba si don thillaga chongnaramde isai saaga isai hallaga chongnarame. Isai singdugi marakta mayamna toina tanaramgadaba ama hayu hairagadi se ke momo yangen samba khwai khau tokpaga kambaga kaiga yenga yangkong pate sasillu laigi yeni safade ke momo. Adagi Hojiki matamda labda yausang thabal chongbasi numit kayani chonggadawno haibasi asengba paukhumdi numit mangani chonggadabani. Sidaidi thabal chonge manungda pakhangna laisabigi khudang paibagi permit asi free da hobudagi loifau pithoe. Ngalengai matamda pakhangna laisabigi khudang paibasi yaramde pairagadi laisabidu maugi singda challi haina thajanai. Aduna yausang asi yamna magun leirami. Hojiki yausang asidi ai langjage ai mangjage haibani. Sidaida aina kahena changchanjaroi tawbadabu yausang karigi tawribano haibado Meitei moina khangilhobada kanagadra haina khanjai. Ngalengai matamda yausang tawbasi thabal chongba khatta natana lekaigi ahal naha pulap chakcha haijanai ason ana kaya bu bija pithai. Ngalingaida thabal chongbagi mawongsi thabal chongba ahaiba miyoi singduna makok singduna lairen mathekpui. Music instrument sijinaramde isai saktuna thabal chongnarami leipak ningba isai kaya saktuna thabal chongi nupa nupi isai hanba isai sakpa isai khumba tawduna thabal chongnarami. Thabal chongbagi matangsi losen kharaga aber taibagi matangsi lakpa kansida hojiki chanabida aber taibagi matang lakpasida aber taiba nupi nupa punna garida koiba chatpa ising chaiba tawriba mayamsidi yausang nate sidi holi gi makhal amani. Direct Holi haibasi yade maramdi Holi da khongbandagi sing shoka chaibasi thengnaramgadaba mande. Onthokpa kaya ama onthokleko sidagi hena aikhoisi Baigachandra Maharajna Hinduism pusalakpadagi senglaba laifam kaya amsu manganbikre. Meitei gi horafam oiba lai nongpok ningthau nongmaijing kaubruna chingba siba mahadeva gi khubam onthokre. Irai mahiyang thang lairen bibuna durga onthokre. Makha mayam asu lairi palamdragasu Makatharakpada yausangi sang saraga maitharibasi maram khajitang thamjarabada ibudaw pokiba yawong sangbu matau tamduna saraba sang adu mapuda katlaba matung thaunijaraga loiraba matung mapuda katluraba sang adu amanga soidana tawsiluragadi natraga khongkhutna sokpa luragadi thawkalon kai haibagi maram aduna maida thadoklibani. Mai thabagi numit asibu maijau numit haina kaunarame. Thauram asi atopa jati amatana taunade. Hairap manabada Hindu na dol yatra tawgi. Dol yatra tawgi maramdudi yamna tongankre.
ꯅꯥꯀꯊꯦꯡꯁꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯒꯤ ꯆꯞ ꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨꯃꯗꯤ ꯈꯪꯖꯗ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯅꯤꯔꯒ ꯄꯤꯖꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯄꯩꯁꯥ ꯅꯤꯔꯨꯗꯣꯏꯅꯤ, ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯄꯩꯁా ꯊꯠꯀꯗꯣꯏꯅꯤ. ꯃꯗꯨ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯗꯦ. ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯇꯣꯄꯤꯛ ꯑꯃꯅ ꯚꯩꯒ꯭ꯌꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯁꯤꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯏꯀꯣꯛ-ꯏꯃꯩ ꯐꯖꯅ ꯉꯥꯎꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯑꯂꯪꯀꯥꯔ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯃ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯒꯣꯕꯤꯟꯗꯗ ꯆꯍꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯌꯥꯎꯁꯪ ꯂꯣꯏꯔꯛꯄꯗ ꯇꯧꯏ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯂꯪꯀꯥꯔꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯤ, ꯃꯤꯇꯩꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯤ ꯄꯥꯈꯪꯕ ꯄꯣꯛꯄꯒꯤ 6ꯅꯤ ꯁꯨꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯂꯌꯥꯝꯅ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯑꯅꯧ ꯑꯄꯦꯟ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯊꯤꯜꯂꯤ. ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯑꯒ ꯒꯧꯔꯤꯌꯥ ꯙꯔꯃꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯒ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯂꯪꯀꯥꯔ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯤ. ꯍꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯣꯂꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯔꯝ 2-3 ꯊꯣꯛꯅ ꯂꯩ. ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯖꯕ, ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯃꯤꯡ ꯆꯠꯄꯗꯨꯅ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯄꯨꯟꯅ ꯐꯦꯁꯇꯤꯚꯦꯜ ꯑꯣꯐ ꯀꯂꯔ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ. ꯃꯔꯝꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯇꯧꯈꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀ꯭ꯔꯤꯁꯅꯅ ꯔꯥꯙꯥꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯒꯣꯄꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯒ ꯃꯆꯨ ꯇꯩꯕ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗꯒꯤ ꯀ꯭ꯔꯤꯁꯅꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃ, ꯑꯃꯅ ꯆꯩꯇꯟꯌ ꯒꯧꯔꯥꯡꯒ ꯄꯣꯛꯈꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯕꯥꯔꯊꯗꯦꯕꯨ ꯁꯦꯂꯦꯕ꯭ꯔꯦꯠ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃ, ꯑꯃꯅ ꯍꯔꯤꯌꯥꯅꯥ ꯀꯁꯥꯞꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒ ꯂꯥꯏ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯅꯤꯡꯉꯨ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯔꯤꯌꯥꯅꯥ ꯀꯁꯥꯞꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯩꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯍꯟꯕꯗ ꯄꯨꯂꯞ ꯆꯥꯛꯇꯨꯅ ꯁꯤꯃꯤꯟꯅꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯃ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯍꯤꯟꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯊꯣꯂꯣꯖꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯏꯔꯦꯟ ꯊꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ. ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯂꯩꯃꯔꯦꯟ ꯁꯤꯗꯕꯤꯅ ꯌꯥꯑꯣꯡꯁꯪꯗ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯄꯥꯈꯪꯕ ꯄꯣꯛꯈꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯂꯝꯇꯥꯒꯤ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯏꯔꯥꯏ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯅꯤ. ꯑꯃꯅ ꯐꯥꯏꯔꯦꯟꯅꯤ, ꯑꯃꯅ ꯂꯝꯇꯥꯅꯤ. ꯊꯥ ꯑꯃꯔꯣꯝ ꯈꯦꯠꯅꯩ. ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯇꯥꯖꯕꯗ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯀꯦꯂꯦꯟꯗꯔꯁꯤ ꯍꯤꯟꯗꯨꯒ ꯃꯥꯟꯅꯅꯕ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯑꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯖꯩ. ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯍꯤꯟꯗꯨꯒ ꯃꯩꯇꯩꯒꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯌꯦꯠꯁꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯁꯨꯝ ꯆꯌꯦꯠꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯅꯤ. ꯑꯈꯪꯕ ꯏꯔꯩꯆꯥ ꯏꯔꯨꯞꯁꯤꯡꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗꯁꯨ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ, ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯍꯟꯕꯤꯌꯨ. ꯑꯩꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯤ ꯁꯤꯌꯔ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ. ꯑꯩ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯀꯥꯟꯅꯔꯕ ꯏꯍꯩ ꯈꯔꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯁꯤꯌꯔ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦ. ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯌꯣꯛꯈꯠꯆꯕ ꯉꯝꯖꯅꯕ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯑꯃꯇ ꯅꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯨ, ꯂꯥꯏꯛ ꯅꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯨ. ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛꯇ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯆꯧ ꯑꯆꯧꯕ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯗꯒꯤ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯐꯝꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯑꯩ ꯄꯨꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯤ. ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯤꯡꯗ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯊꯥꯒꯠꯂꯛꯄꯒ ꯌꯦꯡꯕ ꯐꯪꯕꯤꯅꯕ ꯕꯦꯜ ꯑꯥꯏꯀꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯇꯪꯒ ꯅꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯨ. ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ.